بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne tafsir soura Al-Kahf. Donk, nou finn terminn zistwar de Ashabul Kahf. Aster Allah subhanahu wa ta'ala, li, kouma dir, donn bann instriksion a Sayyidina Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam konsernan bann zafer inportan, zeneralman, dan fason viv, nou kapav ena enn kote politik ladan, e sirtou spiritiel, e sirtou depandan lor, kouma dir, an repons a fason ki bann dimoun ti pe azir. Alor, la, nou pou trouv enn tipe, parmi bann dimoun dan Makka, nou pou trouv enn tipe seki nou apel apartheid, dan Madina plito. Nou pou trouv enn tipe sa mantalite apartheid la e ki manier nou din li reponn a sa. Alor, dan ayat nimero 27, Allah subhanahu wa ta'ala dir, donk, adres li a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك." E resit seki finn et revele, fer wahi lor twa, "من كتاب ربك", depi kitab, depi liv de to Rabb, "لا مبدل لكلماته", dan so bann parol pena sanzman. "ولن تجد من دونه ملتحدا." E apar sa, to pa pou trouv okenn refiz. Savedir, nou referans par exselans, kiksoz ver lekel nou retourne, se Kitabullah, Allah subhanahu wa ta'ala so liv, pena okenn refiz apar sa. Lot instriksion Allah subhanahu wa ta'ala done, "واصبر نفسك", fer sabar, fer sabar tomem, to nafs. "واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم." Fer prev de pasians, "مع الذين يدعون ربهم", ansam avek bann ki invok zot Rabb, bann ki fer dwa avek zot Rabb, "بالغداة والعشي", gramatin tanto. Al-ghadat avek al-ashi, se de parti, kouma dir, de extremite de la zourne, kan soley fek leve avek kan soley pre pou kouche, ouswa kan soley fek kouse. "بالغداة والعشي يريدون وجهه." Sa bann dimoun la ki zot pe rode, zot pe rod wajh Allah, zot pe rod Allah so satisfaksion, zot pe rod Allah, zot pe fer Allah so zikar, zot pe fer dwa avek li. Gramatin tanto, zot pe rod Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, res ansam avek sa bann la, fer pasians ansam avek zot. "ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا." E napa detourn to regar depi zot an resersan زينة الحياة الدنيا. Zina, se lanbelisman, tou seki atiran dan lavi mondenn. Enn zafer inportan sa. Bien souvan ariv nou ki nou detourn nou depi zikrullah, ouswa depi bann dimoun ki fer zikrullah, depi ahlullah, depi Allah so bann dimoun. Nou detourn nou depi zot, kifer? Parski nou pe galoup deryer dunya, parski ena kiksoz dan dunya ki pe atir nou. Nou pou trouv so kontex, hein, nou pou trouv so sababun nuzul. "ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا." E napa swiv, napa obeir selwi ki nou finn fer so leker vinn ghafil, vinn neglizan depi nou zikr. Kouma dir, sa dimoun la dan so leker, kouma dir, Allah finn priv li de zikrullah. Enn leker ki prive de zikrullah, se enn leker ki, li kouma dir, enn lakaz ante, li kouma dir enn simitier. Alor, napa obeir selwi ki nou finn priv so leker depi nou zikr, depi nou rapel. "واتبع هواه", e enn ki pe swiv so pasion, pe swiv seki li anvi. "وكان أمره فرطا", e li, so fason fer, so konportman, kouma li ete, li outransie, hein, li depas limit. "وقل", e dir, "الحق من ربكم", dir laverite, li depi zot Rabb. Laverite pa sorti adrwat, pa sorti agos. Ena diferan sours de laverite, enn sel laverite ena, se seki sort depi Allah subhanahu wa ta'ala. Finn vinn ver nou atraver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sel laverite ki ena. Pena lot laverite. Dir donk, الحق من ربكم, laverite, li vinn depi zot Rab. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Alor, selwi ki anvi, li amenn iman, selwi ki anvi, li fer koufr, li pa krwar. Donk la, nou ena, kouma dir, enn liberte aparant ki nou trouve. Ou anvi ou amenn iman, ou pa anvi ou pa amenn. Li pa, ofet, sa liberte la, li pa total la. Inn donn enn liberte parski insan kapav swazir. Me li bizin asim responsabilite de so swa. Asim responsabilite de so swa. Pa'nn les li ouver, be korek, si ou fer sa korek, si ou pa fer sa korek, non. Ou fer sa, ouswa ou fer sa, me si ou fer sa korek, si ou pa fer laba, non, li pa korek. لا إكراه في الدين, nou pa pou fors personn pou amenn iman, nou pa gagn drwa fors personn pou amenn iman. Me selman, selwi ki pa amenn iman, ouswa selwi ki pa konport li kouma bizin, alor li pou bizin asim se responsabilite divan lotorite ki Allah finn mete lor later, me si sa osi pena, kouma azordi nou pe trouve, konbien inpinite ena, Allah subhanahu wa ta'ala pou trap li. Alor Allah dir, إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها. Sertennman, nou finn prepar pou bann zalim, pou bann transgreser, pou bann ki fer linzistis. Donk, enn dimoun ki fer koufr, se pli gran linzistis ki li kapav fer, li pa rekonet Allah. Selwi ki fer shirk, pli gran linzistis ki li kapav fer, parski li pe ador lezot apar Allah. Donk, apre, ena boukou lezot inzistis ankor. Selwi ki fer sa, Allah dir nou finn prepar enn dife pou li. أحاط بهم سرادقها. Alor, sa dife la, ena enn, kouma dir, li ramas dimoun la andan. Kouma dir, enn kikenn, li ant, suradiq, se, kouma dir, lontan kan nou ena enn paviyon. Ki vedir enn paviyon? Sa vedir nou ena enn lakaz dan enn gran lakour. E sa lakour la, kat kote ena miray. Alor, sa dife lanfer la, kouma dir, li fer kat kote enn miray otour sa dimoun la, li blok li andan. Sa dife la pou vinn kat kote avek li. Sa vedir, ki vedir sa? Pena sove, pena laport sorti. وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. Si zot dimann led, zot dimann, biensir, dan dife, zot pou gagn swaf, zot pou dimann kiksoz pou bwar, zot pou dimann led, alor pou donn zot metal ki'nn fonn, kouma dir, enn delwil ki pe bwi koumsa. يشوي الوجوه, li pou griye bann figir, li pou bwi bann figir. Ki Allah prezerv nou. بئس الشراب, ki kalite move labwason sa. وساءت مرتفقا, e ki kalite move demer sa kiksoz la. Alor, aster la, inshallah, nou get enn tipe an detay sa bann ayat la ki vedir. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, واتل ما أوحي. اتل, li sorti dan le verb تلا, vedir fer tilawat. Fer tilawat kitab Allah. Donk sa, se enn lord, sa, se enn kiksoz inportan. Nou bizin ena tilawat dan nou lavi. Tilawat, sa vedir ki mem si nou pa konpran, nou bizin lir Koran, mem si nou pa konpran, nou bizin lir. Nou bizin ena enn parti ki nou pe lir toulezour. Li bizin konstan, li bizin regilie. Sa, dan sa lemond ki ete la, lemond avek so shaytan, lemond la mem mal'ouna sa. ملعون ما فيه, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, exsepte Allah so zikr. Donk, li pou fer tou pou anpes ou lir sa. Enn sipara, sipa tigit Koran ki ou pou lir la. Donk, ou bizin plan. E ou bizin, kouma isi nou trouve, اصبر نفسك. Ou bizin fer enn pasians lor la, bizin met enn serye. Bizin fer tilawat. Kouma Imam Ahmad, rahmatullahi alayh, 99 fwa li'nn rev Allah, li dir 100em fwa mo pou dimann li enn kestion. 100em fwa li rev li, li dir li, ki kiksoz ki fer nou rapros plis avek twa? Allah subhanahu wa ta'ala dir li, Al-Quran. Donk, Quran, li sorti depi Allah. Donk, se atraver sa mem ki nou rapros plis avek Allah. Tilawat nou bizin fer toulezour. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك. Lir, resit seki finn et revele lor twa depi Kitabullah, depi to Rab so liv. لا مبدل لكلماته. Napena okenn sanzman ladan. Napena okenn sanzman ladan. Kifer napena okenn sanzman la? Parski Allah subhanahu wa ta'ala, so promes li reste, li pa sanze. لا يخلف الميعاد. Kafir, mozlim, dan jahannam li pou ariv tel, tel, tel zafer. Mu'min, عملوا الصالحات, dan jannat pou ariv tel, tel zafer. Pena sanze ladan. Li pou reste sa. Parol, Allah so parol eternel. Quran, se Allah so parol eternel, li pa sanze. Kan nou get bann lezot liv, Allah so parol, bon, Allah so parol, li res Allah so parol. La tabdila li kalimatillah. Seki finn revele, par exanp, dan Injil lor Sayyidina Isa alayhi salam, Allah so parol, li reste li. Me seki nou ena azordi dan Labib, sa pa Allah so parol. Mem kiksoz ki zot pa'nn sanze la, li'nn perdi dan tradiksion. Nou, nou ena nou Koran an arab, exakteman kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir li, inn gagn li depi Allah atraver Jibril alayhi salam, kouma li'nn dir li, sort dan so labous moubarak, koumsa mem nou pran li. Non selman le mo, non selman lekri, me ki manier li'nn pronons li osi, sa osi nou prezerve. Kouma bann makharijul huruf, bann regleman tajwid, kot ena ghunna, kot ena mad, sa osi nou prezerve. Sa Koran. Alor, la tabdila li kalimatillah, Allah so parol li pena sanzman, so promes li pena sanzman. Alor, kontign lir. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. E pena okenn refiz apar sa. Retourn ver Koran. Andeor Koran, pena okenn lezot plas pou retourne. Napa al rod din ouswa, sipa, gerizon ouswa lezot kiksoz dan bann lezot zafer. La, li ena boukou kontex kot sa rantre. Hein, nou pe al rod nou solision, ena dimoun al rod sa dan Labib, dan parol bann lezot. Non. Tou kiksoz, li bizin, si li pa Koran, li bizin aprouve par Koran. Par exanp, sunnat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Athar de bann salaf, bann sahaba, sa ena aprouval lor la, tousala dekoul depi Koran. Me andeor sa, alor, nou pa al rod nanye, kouma ena sertin dimoun, li al aprann Labib, ouswa li al pran bann sazes depi, sipa, lindouism. Ena bann kiksoz ki li pran, li baz li lor la pou li viv, li form so mantalite lor la, li met sa dan so iman. Tousala fos. Kan mem ki kantite zoli li kapav paret, sipa tai chi, ena dimoun pou al fer yoga, ena dimoun pou al pran dan bann sazes lezot zafer. Non, nou din ena tou. Nou pran li dan nou din. ولن تجد من دونه ملتحدا. Pena okenn refiz apar sa. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. E fer sabar ansam avek bann ki zot invok zot Rab gramatin tanto, napa detourn to regar depi zot pou rod anbelisman dan dunya. Sa ena so sababun nuzul, hein, sirkonstans dan lekel li finn revele. Alor, Sayyidina Salman al-Farisi, radiyallahu anhu, li dir ki bann muallafatu qulubuhum. Apre, dan konket Makka, kouma nou ti deza aprann, ena enn bann ki zot bann sef dan Makka, ena boukou dimoun deryer zot, bann dimoun ki ena boukou pouvwar. Alor zot, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe konport li enn fason diferan avek zot, so dealing avek zot ti diferan. Se bann muallafatu qulub, ki vedir sa? Savedir muallafatu qulubuhum, bann dimoun ki fer bann kiksoz pou adousi zot leker, pou gagn zot ver Lislam. Par exanp, kan ti pe partaze, ti pe donn zot anplis, ti pe donn zot enn konsiderasion anplis. Kifer? Parski kan zot, zot anbras Lislam, enn ta dimoun pou vinn deryer zot. Parski se bann sef sa. Parmi ladan ti ena Uyayna ibn Hisn, radiyallahu anhu, parski apre li finn anbras Lislam, Al-Aqra ibn Habis, tousala. Donk, bann la finn vini, sa bann eridi la. Donk, se bann onorab dan lasosiete la, hein, se bann gran. Donk, zot vini, e donk, ena Uyayna avek Al-Aqra, radiyallahu anhuma, parski zot inn anbras Lislam apre. Apre, zot dir, Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, si ou asize, koumadir, alatet de enn majlis, omilie enn majlis, e lerla, sa bann dimoun ki, ou kone, zot met bann linz koumsa, zot bann linz inpe an naylon, bann dimoun mizer, hein, zot met bann djoubba, zot met enn long djoubba an lalenn. Nou ti dekrir, par exanp, bann ashabus suffa, ki manier dan bann mank de mwayin, ki manier zot labiyman ti derizwar. Alor, enn sel pies ena lor zot, samem tou. Nek enn long djoubba an lalenn. Par exanp, zot ti pe spesifie ladan, sa riwayat la mansione, ena Salman al-Farisi, radiyallahu anhu, Sayyidina Abu Dharr, radiyallahu anhu, avek ankor bann lezot mousalman, li dir, si ou pran sa bann la, ou met zot enn kote. Parski bann dimoun mizer, bann dimoun ki zot linz lor zot enn tipe koumsa, par exanp, kan zot linz koumsa, sa fer zot transpire, zot pena linz pou sanze, donk ena loder transpirasion avek zot. Donk, sa bann la, ou met zot enn kote. Lerla, nou, nou pou vinn asiz pre avek ou. Trouve la, lespri apartheid. Sa bann la met zot enn kote, nou, bann gran, bann ris, bann ki ena pouvwar, nou pou vinn asiz pre avek ou e nou pou vinn aprann avek ou. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala finn revel, واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته, seki nou lir la, e ladan ena, واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم. Fer sabar ansam avek bann ki fer dua avek to Rab. Napa detourn to regar depi zot. Donk, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn revel sa, ziska إنا أعتدنا للظالمين نارا. Li pe averti bann la, pe warning bann la konsernan dife. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, goute, فقام النبي صلى الله عليه وسلم يلتمسهم, li al rod sa bann sipoze dimoun mizer la la. So bann vre kamarad kouma Abu Dharr radiyallahu anhu, Salman al-Farisi, li al rod zot. Li zwenn zot, حتى إذا أصابهم في مؤخر المسجد. Li al zwenn zot dan lextremite masjid laba, dan finision masjid. يذكرون الله تعالى. Zot pe fer Allah so zikr. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, الحمد لله الذي لم يمتني حتى أمرني أن أصبر نفسي مع رجال من أمتي. Alhamdulillah, louanz a Allah ki pa finn fer mwa mor osi lontan ki li pa finn donn mwa lord pou mo fer sabar ansam avek bann dimoun dan mo ummat. معكم المحيا ومعكم الممات. Ansam avek zot mo pou viv e ansam avek zot mo pou mor. Dan enn lot riwayat, nou trouve ki Uyayna ibn Hisn al-Fazari, radiyallahu anhu, li vinn avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam avan ki li anbras Lislam. Ansam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn jamaat de bann dimoun mizer parmi so bann sahaba. Ti ena Salman al-Farisi avek bann lezot ankor. Zot, zot ti ena bann linz, bann, kouma mo dekrir taler la, bann long linz la, pa ti ena nanye apar sa, donk dan zot lame ti ena dibwa, tousala. Alor, bann la, savedir, Uyayna dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, أما يؤذيك ريح هؤلاء, eski sa bann la zot loder pa pe fer ou ditor? Bann la zot loder pa pe deranz ou? ونحن سادات مضر وأشرافها. Nou, nou bann gran, nou bann sadat, nou bann sef ki desann depi Mudar. Mudar, se enn parmi bann asandan, parmi bann anset de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann anset de bann Quraysh. Nou, nou bann desandan, koumadir, zot pe mansionn zot zenealozi, nou, nou bann gran fami. فإن أسلمنا أسلم الناس. Si nou, nou amenn iman, bann dimoun pou amenn iman deryer nou. وما يمنعنا من اتباعك إلا هؤلاء. Me selman pena nanye ki pe anpes nou swiv ou, exsepte sa bann la. Bann dimoun mizer ki pe antour ou la. فنحهم حتى نتبعك. Alor, elwagn zot enn tipe. Lerla nou, nou kapav swiv ou. أو اجعل لهم مجلسا ولنا مجلسا. Ouswa, fer enn majlis pou zot, enn majlis pou nou. Pa fer tou vinn dan mem majlis, non. Zot majlis separe, nou, nou majlis separe. Lespri apartheid. فنزلت الآية, lerla sa ayat la finn desann, finn revele. Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri, radiyallahu anhu, Sayyidina Abu Hurayra, radiyallahu anhu, zot raporte ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam enn zour finn vini, ورجل يقرأ سورة الحجر أو سورة الكهف, li ti pe lir soura Al-Hijr ou sa soura la, Al-Kahf. Lerla li finn res trankil, lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, هذا المجلس الذي أمرت أن أصبر نفسي معهم. Sa majlis la, kot zot pe lir la, sa mem majlis ki mo finn gagn lord pou fer sabar ansam avek zot. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala dir, res avek sa bann dimoun la. Fer sabar ansam avek zot. Zot mizer, res avek zot. Bann la pe dir, zot seki zot pe dir, pa fer nanye, les bann la dir. Fer sabar ansam avek sa bann dimoun la, parski zot يدعون ربهم, zot pe fer zikrullah, zot pe invok zot Rab gramatin tanto, napa detourn regar depi zot pou al rod dunya. E napa obeir, napa swiv bann ki zot leker Allah finn fer ghafil, zot dan ghaflat depi zikrullah, واتبع هواه, e ki pe swiv so nafs. Savedir li pe swiv seki so bann sans pe dir li. So bann sans se so nafs, konfor dunya. Li pa kontan sa bann la parski zot santi tel fason. Li pa kontan sa bann la parski zot mizer, parski zot linz koumsa. Li anvi separe avek zot. Din, Lislam, se lafraternite. Li non, li anvi zot, zot enn kalite dimoun, bann la enn lot kalite dimoun. Sa nou din pa'nn montre, e toutswit Allah revel Koran, li kondann sa kiksoz la. Dan masjid ou vini, tou parey. Allah finn montre nou sa. Sink fwa par zour, li montre nou sa. Vini, sink fwa par zour, diboute, enn akote lot la. Si ena lerwa avek so esklav, vini toulede pou diboute enn akote lot la. E si lerwa finn rant dernie, li res deryer laba. Sink fwa par zour, Allah montre nou sa. Enn fwa par semenn, li fer sa jamaat la vinn pli gran ankor, Jumma. E enn fwa par lane, li fer li vinn pli gran ankor, de fwa par lane, Eid avek Bakrid, sa jamaat la. Si ou pa vinn dan jamaat, ou fotif la. Ou oblize vinn dan sa jamaat la. Vinn montre ki tou ansam. Lerla, omwin enn fwa dan ou lavi, li fer enn kalite jamaat, li montre ou ki tou kouler dimoun, tou ras dimoun, tou kalite dimoun, zwenn lor enn nivo internasional dan Hajj. Laba ki ou aprann. Ou pou trouv sa gran biznesmenn la ki toultan finn dormi dan aircon lor so lili konfortab, dan Muzdalifa li dormi lor later anba. Akote enn dimoun ki kapav pli mizer ki ena. Li dormi kouma enn klosar, seki inn al Hajj kone. Dan Muzdalifa, avek ou de bout latwal lor ou, ou dormi kouma enn klosar anba. Donk sa, se bann leson ki nou din donn nou. Pena apartheid, pena separasion lor sipa ki baz sosial, tousala, non. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Selwi ki pli onore opre d'Allah parmi zot, se selwi ki ena plis taqwa. Pa selwi ki ena pli gran rol, ki pli ris, ouswa ki apartenir a pli gran fami. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Lot ayat, sa osi ena so sababun nuzul, kouma Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, li raporte ki sa ayat la, ولا تطع من أغفلنا قلبه, napa obeir selwi ki nou finn fer so leker vinn ghafil depi nou zikr. Alor, li finn revele konsernan enn dimoun ki apel Umayya bin Khalaf al-Jumahi, enn parmi bann lennmi, Sayyidina Bilal radiyallahu anhu so met sa. Li mem ki ti pe tortir li. Donk, lerla, Bilal radiyallahu anhu finn gagn liberte. Donk, sa dimoun la, Umayya ibn Khalaf, li, ki li ti pe dir, li ti pe apel, ذلك أنه دعا النبي صلى الله عليه وسلم إلى أمر كرهه الله من طرد الفقراء عنهم. Li ti pe apel Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, koumadir, li ti pe dir li, li ti pe koz boukou pou li, koumadir, evins, pou li elwagn bann dimoun mizer depi li. وتقريب صناديد أهل مكة. Li ti pe dir sa, lerla li ti pe dir non, me bann gran dimoun, bann ero parmi bann, seki apel bann ero parmi bann abitan Makka, zot ki ti bizin vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pou zot, koumadir, enn profet, se selwi ki vinn pou bann gran dimoun, li pa vinn pou bann mizer. Alor ki nou trouve tou bann profet, otour zot ena bann ti dimoun ki finn vini. Parmi sa bann dimoun mizer la, kisannla ti ena? Sa bann sahaba ki, bann la pa ti pe kontan la, la. Ti ena Sayyidina Bilal radiyallahu anhu, enn ansien esklav. Ti ena Ammar ibn Yasir radiyallahu anhum. Ti ena Suhaib, ti ena Khabbab ibn al-Arat, ti ena Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, parmi bann gran sahaba mem. Bann la ti pe anvi ki evins zot. E ena lezot plas ankor kot Allah subhanahu wa ta'ala, li donn sa inzonksion la. Li dir dan Sourah Al-An'am, par exanp, ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. Napa repous bann ki fer dwa avek zot Rab gramatin tanto. يريدون وجهه, zot pe rod so satisfaksion. Dan Sourah Ash-Shu'ara, bann koufar ki dir, konsernan Nouh alayhis salam. Nouh alayhis salam, 950 bann ane li finn fer dawa. 950. Zis 50 dimoun inn swiv li. Tou sa bann dimoun la ki zot ti pe dir? Zot ti pe dir, أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. Eski nou pou amenn iman lor twa, alor ki se bann ti dimoun ki pe swiv twa? Bann dimoun ki pena valer ki pe swiv twa? Donk, sa mantalite apartheid la ti ena, toultan ti ena sa. E nou din, donk, finn kondann li kareman. Ena enn lot riwayat, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, kan sa ayat la finn revele, li dir, الحمد لله الذي جعل في أمتي من أمرت أن أصبر نفسي معه. Li dir, Alhamdulillah, louanz a Allah, selwi ki dan mo ummat, li finn met enn kalite dimoun ki li finn donn mwa lord pou fer sabar ansam avek zot. Donk, li kontan ki ena sa kalite dimoun la dan so ummat. Kisannla? Bann dimoun sinp, bann dimoun, malgre zot sinp, me zot konstaman dan zikrullah, zot pe invok Allah. E Allah mansionn zot par sa karakteristik la, e li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, res avek zot, fer sabar ansam avek zot. Donk, li dir, alhamdulillah, dan mo ummat, ena sa kalite dimoun la. Alor, nou ena enn leson pou nou tire ladan. Kisannla nou bann dimoun ki nou bizin frekante, ki nou bizin hang around? Eski nou bizin rod dimoun ris? Eski kan dimoun ris la, dimoun ki ena valer la, li vini, nou kol kol ar li, nou donn li tou, hein, tou latansion ki ena? Mem ena fwa, li enn tipe ipokrit, nou detourn nou depi bann dimoun ki genuine. Nou servi sa mo la, bann dimoun genuine. Malgre ki ou trouve zot pa tro zoli zoli, zot pa tro fer gran linpresion, bann dimoun inpe mizer, bann dimoun sinp. Me selman bann dimoun ki zot leker pir. Bann dimoun ki kan ou koz avek zot, zot transparan. Pena lipokrizi, pena tousala. E sirtou bann dimoun ki dan zikrullah, bann dimoun ki, kan ou avek zot, ou fer zikrullah. Sa bann dimoun la ki nou bizin reste. Parski bann lezot dimoun la, zot leker finn vinn ghafil avek dunya. Alor, وقل الحق من ربكم, dir ki laverite li vinn depi zot Rabb. Selwi ki anvi li krwar, selwi ki pa anvi li pa krwar, kouma mo'nn dir, pa lib koumsa mem, zot bizin asim zot responsabilite. Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, li raporte ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, kouma Allah dir, إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها. Selwi ki ena amenn koufr, selwi ki swazir koufr, alor Allah dir, mo'nn prepar, ki fer koufr, ki fer pese, ki fer zouloum, mo'nn prepar enn dife pou li, ki pou al antour sa dimoun la koumsa. Alor, saradiq, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dekrir sa saradiq la. سرادق النار, samem sa lanklo kat kote ki pou met dimoun la andan, ki pou ranferm li la. أربعة جدر, ena kat miray. كثف, savedir li telman, telman epe ki كل جدار مسافة 40 سنة. Sakenn sa bann miray la, so distans, ou parkour li dan 40 lane. Savedir, si enn dimoun vwayaze, li rant dan miray la, li vwayaze pandan 40 an, li pou vwayaze, li pa pou zwenn lot kote miray la. Donk, pena okenn sime sorti. Miray avek dife, sa, hein. Donk, sa se deskripsion sa miray la. E Allah dir, وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. Si zot dimann led, biensir, zot pe brile dan dife, zot pou dimann led, zot pou dimann delo. Alor, pou donn zot kiksoz pou bwar, ki zot pou gagn pou bwar? Enn metal ki'nn fonn, li koumadir enn delwil ki an ebilision koumsa. Li fer fonn bann figir. Kouma sa? Kan zot bwar li, li pou fer zot figir fonn, zot pa pou mem kapav bwar li. Kouma zot koste li kot zot figir, sa saler la pou fer zot figir fonn. Zot figir pou, koumadir, dezintegre avek sa. Alor, kouma raporte dan enn hadith, kouma Sayyidina Abu Sa'id radiyallahu anhu raporte ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, المهل كعكر الزيت. Sa kiksoz ki bwi la, sa metal fonn ki pe bwi la, li koumadir enn delwil ki pe bwi koumsa. Enn delwil ki, koumadir, kone sa lamar ki reste dan delwil la, li pe bwi koumsa. فإذا قربه إلى وجهه, kan li koste li pre so figir, سقطت فروة وجهه فيه. So figir, koumadir, li dezintegre, li fonn, li tom dan sa resipian ki li pe al bwar la. Apre, Allah ki pou fer? Li pou fer li regagn so figir, li pou regagn so pinision, li pou redemann bwar ankor, li pou regagn mem zafer, li ale mem koumsa. Ki Allah subhanahu wa ta'ala prezerv nou. E la, Allah dir, بئس الشراب, ki kalite move sharab sa, ki kalite move labwason sa. وساءت مرتفقا, e ki kalite move li ete sa kouma enn demer. Savedir, si ou anvi krwar, ou krwar, si ou pa anvi krwar, ou pa krwar. Me selman si ou pa krwar, ou pran ou responsabilite ki ete sa, inn prepar pou ou sa kiksoz la. Alor, ki kalite move labwason sa, e ki kalite move demer sa? Kouma Allah montre nou fer dwa dan Koran. Allah li dekrir Ibadur Rahman dan Soura Al-Furqan. Ibadur Rahman, bann bon banda, bann bon esklav de Ar-Rahman. Kisannla sa? الذين يمشون على الأرض هونا, bann ki mars lor later avek imilite. Boukou deskripsion. Parmi ladan, li dir, والذين يقولون, bann ki dir, la li montre nou kelke bann dwa. Hein, ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Parmi ladan, ربنا اصرف عنا عذاب جهنم, o nou Rab, prezerv nou, elwagn depi nou pinision Jahannam, إن عذابها كان غراما, parski so pinision li bien douloure, li bien for sa. إنها ساءت مستقرا ومقاما, parski li enn move plas pou reste, li enn move plas pou reste eternelman ladan. Alor isi li dir, بئس الشراب وساءت مرتفقا. E ki kalite li enn move labwason pou bwar, e ki kalite li enn move plas pou reste sa. Donk, si ou pe anvi swazir pou fer koufr, alor pans sa. Sa finn rezerve pou bann kafir. Alor lerla apre, Allah subhanahu wa ta'ala pou montre lot kote ki li finn rezerve pou bann ki finn swazir iman. Li finn donn swa la. Seli ki krwar, li amenn iman, seli ki anvi amenn iman, li pa anvi, li fer koufr. Li montre nou ki arive, konsekans koufr, aster la, apre li pou montre nou konsekans iman. Donk, inshallah, apre nou pou get li. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran sa bann realite la, li sirtou prezerv nou depi pinision Jahannam, li kit nou, li res nou bien lwin depi Jahannam, li pa pran kont avek nou parski nou pa kone ki kont nou pou al rande. Ki Allah subhanahu wa ta'ala toultan fer nou res an konpagni de bann ki toultan dan so zikar, ki bann ki toultan zot invok li. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou res dan zot sohbat, nou fer sabar ansam avek zot kouma finn donn lord dan Koran, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ansam avek zot li pou viv, ansam avek zot li pou mor, ki Allah fer nou viv ansam avek sa bann dimoun la, bann ahlullah, الذين أنعمت عليهم, kouma Allah dir, sa bann dimoun la lor lekel Allah finn fer so faver, e li fer nou viv, e li fer nou mor ansam avek zot, e nou leve yawmul qiyama ansam avek zot, nou rant dan jannat ansam avek zot. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.